Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai mienh muoz. Baengh orn nyei oc. Buangh jienv nzuih mangc mv buatc, maaih deix njiec, maaih deix mv njiec, mangc mv buatc mv baac se laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm bun mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv baaix ceng Tin-Hungh, yaac laengz a'hneiv zipv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, yaac a'hneiv zipv yiem biauv nyei, yiem ndaamv jauv nyei, fih hnangv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv wuic buangh ih ndorm. Ih ndorm mbuo maaih camv nyungc gong zuqc taan nyei nor, tov mienh muoz maaih deix noic. Da'yietv wuov, oix tov Fu Hingv Gorx faaux daaih gorngv deix taux mbuo nyei laatc nyei gong-bou dingh norm leiz-baaix jiez gorn wuov oc. Liuz nor Fu Hingv Gorx, Fu Hingv Gorx gorngv baac liuz, Domh Norm maaih deix zunh bou waac liuz, Ong-Daa maaih deix zunh bou waac liuz nor, tov mbuo longc deix noic oc ih ndorm. Baengh orn ndorm. Hnamv daaih mbuo dauh dauh longx nyei orqc. Mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv taux laatc lo haaix nyei jauv orqc. Wuov mbuo duqv gorngv daaih lauh aqv. Liuz nor ih zanc nyei hnoi Yunh Ninh jaa-njiec caux jienv Jiou Guangv youz orqc, ninh mbuo duqv order ziangx aqv. Liuz wuov laatc lo haaix, dongc lo haaix yietc zungv taux daqc. Gaengh lo haaix nor mv gaengh taux mv baac ndo wuov dienh norm Friday yie mbuo jiex gorn laatc aqv. Hnamv daaih ndo wuov longc jiex gorn Friday liuz wuov taux Saturday orqc, วันเสาร์ nor hnamv daaih ndo wuov laatc ziangx aqv. Yie mbuo longc, hnamv daaih longc duqv i hnoi hnangv orqc. Nor laatc gaengh nor corc mv gaengh taux nor, dieh hnoi corc aengx ca'lengc nziex aengx maaih yietc norm hnoi. Hnangv naaic tov mienh muoz doic dongh wuov meih mbuo kungx deix wuov deix orqc, tov guangc jienv ziangh hoc daaih tengx jienv orqc. Yie hnamv daaih mbuo maaih camv dauh deix nor, yietc hnoi i hnoi naaic mbuo haih zoux duqv ziangx nyei. Weic zuqc yie gaqv ziangx yietc norm dongc naaic, ninh nyei kuotv naaic mbuo, ndo wuov, yie mv hiuv duqv gorngv ndo wuov ga'ndiev naaic maaih la'bieiv lo haaix, ndongc haaix nyei aqc, mv baac yie hnamv daaih yietc norm kuotv naaic mbuo 20 minute orqc, 20 buon nor mbuo haih wetv duqv cuotv nyei. Nor liuz nor mbuo yietc norm kuotv nor nziex haih longc yietc mbuoqc cement nyei dorngx orqc. Maaih deix ciouv cement, maaih deix wetv kuotv, maaih deix ndo wuov zuangx jienv mingh nor, hnamv daaih ndo wuov yietc hnoi naaic mbuo zoux duqv camv nyei. I hnoi yie hnamv daaih mbuo zoux ziangx aqv. Liuz nor mbuo zoux ziangx nor mbuo zuov jienv liuz taux laatc gaengh daaih taux nyei ziangh hoc mbuo zuov Jiou Guangv daaih tengx jienv mbuo ndo wuov liuc leiz zoux gaengh orqc. Gaengh nor ndo wuov hnamv daaih mbuo ganh nor mv nangc haih zoux mv bei, ndo wuov cuotv liuz ninh mbuo za'gengh maaih ndo wuov experience wuov deix orqc daaih zoux. Nor ninh laengz nyei, ndo wuov haiz ndo wuov jaa-njiec gorngv ninh laengz daaih tengx jienv zoux, tengx jienv mangc orqc. Hnangv naaic nor ndo wuov tov mbuo mienh muoz doic dongh haih zorqv duqv gong cuotv wuov deix orqc, ndo wuov zorqv norm hnoi daaih orqc, วันศุกร์ Friday norm hnoi orqc daaih tengx jienv zoux. Se gorngv gengh zorqv mv cuotv nor yaac se mv benx nyungc orqc. Ndo wuov dongh norm hnoi nor mbuo jiez gorn zoux nor, hnamv daaih Saturday wuov hnoi nor mienh gauh camv deix, hnamv daaih aengx gauh zoux duqv camv deix nor, yie hnamv daaih ndo wuov maiv zuqc longc ziangh hoc gauh camv, buo hnoi orqc. Hnamv daaih mbuo zoux duqv ziangx nyei. Nor mbuo zoux nor daaih zoux qiex maengx wuov norm dorngx wuov orqc. Yiem naaic zoux diqv dien, mbuo aengx liouh jienv naaic laatc gaengh. Liuz aengx yiem ndau norm dorngx naaiv zoux njiec taux ndiev, ping taux ndiev janx nyei laatc jomc wuov orqc. Liuz nor taux naaic nor, ndo wuov hnamv daaih duqv. Nor ndo wuov mbuo yaac, ndo wuov jiex daaih nor mbuo yaac zuqc ndo wuov janx-zaqc daaih mborqv mbuo nyei leiz-baaix dorngh orqc. Maaih deix yaac zuqc, mbuo ga'naaiv yaac zuqc nimc lo haaix, maaih deix yaac daaih zoux la'hopv ndo wuov gu'nyuoz lo haaix orqc. Se gorngv hnangv mbuo laatc jienv nor, yie hnamv daaih ndo wuov gauh tengx duqv deix. Hnangv naaiv yie gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Maaih dauh qiemx zuqc maaih haaix nyungc naaic fai? O, ndo wuov yie mbuo gorngv ndo wuov nduoh norm ziangh hoc jiez gorn nor, วันศุกร์ nduoh norm ziangh hoc jiez gorn orqc. วันเสาร์ yaac fih hnangv nyei. Mv baac ndau wuov mbuo วันศุกร์ wuov hnoi mbuo zoux liuz mangc gaax ndau wuov วันเสาร์ naaic ndau wuov maaih gong ndongc haaix camv oc. Se gorngv maaih gong camv nor mbuo aengx daaih nziouv diqv dien. Hnangv nor hnangv oc. Maaih dauh qiemx zuqc naaic hnyouv fai? Mv zeiz za'gengh duih hlo cung nor hnamv daaih mbuo zoux nyei. Ndau wuov hnamv daaih tov Tin-Hungh tengx jienv oc, norm hnoi bun mbuo haih, ndau wuov gengh haih ndau wuov duqv zoux gauh camv deix. Laengz zingh oc. Ndau wuov nyei jiu-baang mienh gox duqv buangh doic jiex daaih norm leiz-baaix nor, yie mbuo haiz jangx taux yietc dauh Ziouv Tin-Hungh nyei bou, dongh benx ziepc zuoqv haic nyei bou, dengv dongh hnyouv gorn nyei gong yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, yie mbuo yaac duqv mingh ceix ninh mbuo, ceix ninh daaih. Ninh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh haic, yaac siev ganh nyei maengc weic jiu-baang, yaac ndau wuov dengv jienv gong. Haaix zanc yie mbuo koi yinh koi wuic mingh taux Vietnam nor, ninh gengh benx yietc dauh siev duqv ganh. Ndongc ninh se faix nyei, hnangv yie nor faix nyei, mv baac ndau wuov jienh gauh maaih banh zeic, ndau wuov mingh liuc leiz gong, tiux gong, jiu tong caux jiu-baang mienh. Ninh benx yietc dauh ndau wuov zunh doz mienh, yaac benx yietc dauh bieiv yiem Cao Bằng saengv. Ninh nyei mbuox heuc Yauh Baaux. Hnangv jaax ninh benx la'leiz mienh nor, mv bei jangx mv duqv ninh nyei fingx aqv. Ninh nyei fingx dangh haaix nyungc bei la'kuqv mi'aqv. Nor ndau wuov ninh duqv benx yietc norm baengc daaih dongh aqc duqv zorc mv longx, benx ndau wuov cancer yiem naaiv mba'zorng. Yiem mba'zorng liuz nor, za'naaic aengx butv njiec taux wuov jangx-hoh. Butv njiec taux jangx-hoh mingh nor, mingh bun ninh mbuo yiem bung naaic se zuqc duqv benx kouv aqv, daaih mingh lorz ndie-sai, mingh lorz ndie-sai, ninh mbuo zaah daaih nor, ninh zungv cancer naaic butv jangv haic aqv. Liuz janx oix zuqc zoux ndau wuov nyei, oix zuqc longc dienx buov, oix zuqc zoux ndau wuov chemo nyanc ndie la'haaix nor, ninh mbuo yaac benx yiem gemh zuang nyei mienh, jomc zinh nyaanh camv nyei. Ninh se yungz deix dungz, yungz deix jai. Yie mbuo njaaux ninh yungz ndau wuov hieh dungz. Hnangv naaic nor ninh jiez gorn yungz duqv deix hieh dungz, mv baac ih zanc ninh gengh mau daaih, ninh ndau wuov maiv maaih qaqv gorngv waac yaac maiv haih gorngv mbui. Liuz yie mbuo hiuv duqv fienx, hiuv duqv fienx mingh nor, ndau wuov tong fienx mingh mbuox ninh. Ninh, yie heuc ninh atv deix waac daaih mbuox mbuo, gorngv deix waac mbuox mbuo. Ninh yaac maiv maaih qaqv gorngv waac. Ndau wuov mingh taux wuov ndiev Hà Nội, mingh janx ninh mbuo ziux daaih buatc, paaix yaac paaix mv duqv weic zuqc ninh bieqc wuov gorngv waac wuov diuh jaan mi'aqv. Se gorngv paaix nor, ndau wuov gengh maiv haih zorqv mv cuotv. Hnangv naaic nor, janx-morc maiv haih paaix, liuz bun ndie nyanc donv jienv donv jienv hnangv. Nor se haiz gengh korv-fiqv ninh nyei, yietv haiz taux ninh nyei baengc naaic, haiz zoux bun haiz hnyouv mun nyei weic zuqc ninh benx yietc dauh dongh wuov jiu-baang ginv daaih tiux jiu-baang nyei gong, yaac benx domh zuangx ginv daaih benx domh zuangx nyei yietc dauh bieiv. Liuz ih zanc ninh oix zoux nyei gong yaac zoux mv mingh. Hnangv naaic nor, ndau wuov ninh mv tov yietc nyungc oc. Mienh muoz-doic, ninh mv tov yietc nyungc. Yie mbuo haiz fienx taux liuz, yie tong fienx mbuox ninh liuz, mbuox heuc ninh an deix waac, gorngv deix waac daaih bun mbuo nor, ndau wuov nyei ninh zorqv qaqv daaih ndau wuov gorngv deix waac nor. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei leiz bungx gaax, ndau wuov nyei cuotv nor mbuo duqv haiz deix ninh nyei waac. Naaiv se aqc deix nyei weic zuqc ninh juix bieqc Facebook. Aav dangh leiz njiec se bungx mangc gaax. Hnangv naaic nor, ninh mbuo ndiev haiz nor mbuo mv haiz. Aqc duqv zoux nyei oc. Weic zuqc se gorngv ninh zoux benx video nor gauh hungh hec, mv baac ninh mv maaih qaqv mau daaih, ninh nanv jienv phone wuov gorngv waac bieqc wuov hnangv nor, ninh gorngv taux nyei baengc se dongh jangx yie gorngv wuov lorqc. The cancer. Liuz nor, ndau wuov nyei ninh, mbuo caux ninh gorngv waac nor, ninh daaih hnyouv mun kungx nyiemv hnangv, weic zuqc ninh gorngv yiem ninh mbuo nyei laangz naaic ninh tengx dorh biaa dauh mienh mingh zorc, m'deix biaa dauh mienh yaac nzuonx seix mi'aqv. Hnangv naaic nor ninh hnamv jienv m'nziex ninh ganh mv lauh nziex haih nzuonx seix. Hnangv naaic mbuo tov Tin-Hungh tengx bun ninh haih zorpc duqv. Ndau wuov bun mbuo haiz deix ninh nyei qiex, m'dauh ndau wuov nyei youz nor, dauh fin-saeng youz nor, ninh nyei qiex caux mbuo naaic nzuonx gau. Gorngv waac njuotv nyei jauv ndau wuov, yietc kang borqv yietc kang naaic nzuonx gau haic, gengh haiz korv-fiqv nyei ninh nyei qaqv dongh wuov mbuo haih longc ninh yiem wuov ndaangc hingv camv gau. Hnangv naaic nor ninh mv tov haaix nyungc, mv baac ndau wuov mbuo, yie oix mbuox deix jiu-baang duqv hiuv gorngv bieqc norm leiz-baaix mbuo oix ndau wuov nyei zaeng bienh mangc gaax haaix dauh haih eix duqv fongc horc deix nyaanh bun ninh mingh zorc baengc. Ninh oix zuqc yiem wuov jiex mbong njiec ndiev Hà Nội mingh bun Janx buov ninh deix ndau wuov มะเร็ง, deix buov jienv mingh, buov jienv mingh hnangv. Hnangv naaic nor se mbuox dangh jiu-baang duqv hiuv bieqc norm leiz-baaix mbuo ndau wuov zaeng bienh oc. Laengz zingh. Baengh orn ndorm oc. Wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv taux Tin-Hungh nyei biauv. Ih ndorm yie mbuo oix, yie oix div faaux daaih div jiu-baang mienh gox, box bun meih mbuo jiu-baang doic duqv hiuv oc. Ndau wuov nyei muoc, ndau wuov a'hneiv haic, nyei muoc ninh aengx zipv ndau wuov m'sieqv dorn bieiv. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh hitv liuz, yiem ninh hitv liuz daaih taux ih zanc oc, mbuo daaih ndau wuov mv gaengh maaih haaix dauh faaux daaih ndau wuov zoux m'sieqv dorn bieiv. Liuz ndau wuov Tin-Hungh yaac heuc nyei muoc aengx daaih nqaang. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, yaac laengz zingh nyei muoc. Liuz oix box bun meih mbuo jiu-baang duqv hiuv ei jienv mbuo nyei jiu-baang nyei leiz. Yiem ih hnoi saauv mingh oc, 30 hnoi. Maaih dorngx yie mbuo jiu-baang mienh gox maiv hiuv fai ninh zoux daaih nyei jauv mv puix Ging-Sou fai mv deix naaiv. Meih mbuo jiu-baang haaix dauh hiuv yaac daaih mbuox duqv jiu-baang mienh gox nyei. Weic zuqc yie mbuo jiu-baang mienh gox yie mbuo duqv dingc, yie mbuo buatc horpc zuqc ninh da'nqaang zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie mbuo a'hneiv nyei ndau wuov zipv ninh. Liuz ei mbuo nyei leiz, zuqc bun box bun jiu-baang duqv hiuv ndaangc 30 hnoi oc, yie mbuo orn ninh zoux m'sieqv dorn bieiv. Nor ndau wuov gorngv mbuo buatc haaix dauh buatc ninh nyei maengc mv puix zoux, mbuo daaih mbuox yie mbuo jiu-baang mienh gox, haaix dauh yaac duqv, da'faanh jiu-baang mienh gox mbuo mbuox duqv nyei oc. Hnangv nor ndau wuov laengz zingh oc. Oc, nyei muoc gorngv naaic dinh hnoi fai mv nzunc? Dinh hnoi nzunc. Hnangv nor ndau wuov dinh hnoi orn nyei muoc nyei ziangh hoc wuov, nyei muoc oix faaux daaih gorngv taux ninh nyei gong-bou hlaax bun mbuo lorqc. Ndau wuov hnangv nor laengz zingh oc. Bun mbuo yietc zungv jiez sin aqv, mbuo daux gaux koi leiz-baaix norm ziangh hoc aqv. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn caux Ziouv nyei singx dinc. Yie mbuo benx yietc norm sin, benx yietc norm jiu-baang juangc jienv yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh yietc norm. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo koi leiz-baaix dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Meih zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei sin dingc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. Yie mbuo yietc zungv se zoux Singx Lingh nyei sin dingc. Yie hiuv aqv. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie hiuv aqv. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei sin dingc. Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Hiuv nyei fai, hiuv nyei fai, meih zoux sin dingc? Meih zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei sin dingc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. En zingh buangh, hatc maaz buangh, njang-laangc buangh nzengc. Yie mbuo yietc zungv se zoux Singx Lingh nyei sin dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie hiuv aqv, yie hiuv nyei, yie zoux sin dingc. Yie zoux Singx Lingh nyei cing-nzengc nyei sin dingc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo, mbuo se hiuv gorngv mbuo se zoux Singx Lingh nyei singx dinc oc. Bun mbuo hnoi-hnoi bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo zanc-zanc nzamc taux Ziouv nyei en yiem mbuo nyei maengc. Yiem yie nyei hnyouv maaih Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz Tin-Hungh ninh jangx nyei hnyouv weic fongc horc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz kungx mbuo nyei zinh nyaanh mv baac mbuo nyei ganh nyei maengc oc. Bun mbuo juangc jienv daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, meih gengh longx haic bun yie mbuo hnoi-hnoi goux longx yie mbuo, hnoi-hnoi bun yie mbuo maiv dangx douh jiex ndaangc, bun yie mbuo hnoi-hnoi duqv gaux nyanc yaac maaih gaux zuqv. Yaac laengz zingh Ziouv Zaangc Diex beu goux yie mbuo jiu-baang hmuangv doic yietc zungv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mingh daaih bieqc cuotv zoux gong, lorz nyanc lorz hopv. Ziouv Zaangc Diex yaac goux longx yie mbuo. Ziouv aac, meih bun yie mbuo lengc jeiv haic nyei fuqv buonc dongh meih bun yie mbuo, se yie mbuo haih longc meih nyei mbuox orn yie mbuo nyei hnyouv yaac tengx qaqv yie mbuo. Ziouv aac, meih benx yie mbuo zinh zoih nyei lamz, yaac benx yie mbuo nyei cong-mengh nyei lamz, benx yie mbuo baengh fim nyei paaiv sic jien. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei yiem meih daaih, maiv zeiz kungx yiem yie mbuo ganh nyei cong-mengh, maiv zeiz kungx yiem yie mbuo ganh nyei qaqv haih lorz duqv nyungc-nyungc. Meih baeqc baeqc bun yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo ih hnoi bun nyei nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei gong haih jangv, haih hiaangx, haih nqoi biangh zipv biouv, ziangh biouv camv. O laengz zingh Ziouv Zaangc Diex. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv dorh mbuo oc. Liuz aengx bun mbuo juangc jienv souv jiez sin weic taaih mbuo nyei Tin-Hungh, baaux nqa'haav laai diuh oc. Yie bieqc daaih buoqc zaangc Ziouv oc. aengx buoqc zaangc baaix ceng. Yie oix bieqc daaih puix jiex, yie oix gorngv meih se yie nyei Ziouv. Ziouv, meih za'gengh qiemx haic, Ziouv, meih za'gengh jaaix haic, Ziouv, meih za'gengh mbuoqc horngh haic bun yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo zueiz jiex liuz mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haih ei Tin-Hungh nyei kuv za'eix oc. Dorh ziec Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv maaih qangx gapv zunv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ndau wuov nzung yaac dorh mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo mbenc hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac. Ih ndorm nyei zunh doz nyei hoc-dauh ganh nyungc deix nyei, heuc ziangh maengc ongx. Ziangh maengc ongx nziex mbuo mv haiz jiex haaix dauh gorngv jiex mv joux waac. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, dorh daaih bun benx ndau wuov nyei i norm hoc-dauh. Ih ndorm mbuo mangc yietc norm liuz aeqv, dinh hnoi maaih qangx bieqc 11 hlaax mbuo aengx mangc taux da'nyeic norm. Yie funx daaih gorngv, mbuo baamh mienh maaih i norm, ndau wuov maaih i norm ongx, maaih i norm ziangh maengc ongx. Maaih norm mangc duqv buatc, maaih norm benx mangc mv buatc. Mangc duqv buatc norm mbuo heuc visible, mangc mv buatc norm mbuo heuc, Janx nyei waac heuc invisible, se mangc mv buatc. Mbuo daaih mangc taux dongh wuov mbuo mangc duqv buatc wuov norm ziangh maengc nyei ongx. Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mv nangc longc ongx. Se gorngv yiem Taiv deic nor maaih qiemx zuqc longc nyei. Yiem Laauh deic mbuo yaac qiemx zuqc longc nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, hnamv daaih maaih daaih yaac mv nangc maaih dorngx longc ndongc haaix camv oc. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh ziangh maengc nyei ongx. Ziangh maengc nyei ongx se benx beih zaangc fai benx sin zaangc nyei ongx. Beih zaangc fai sin zaangc dongh wuov mbuo m'zing haih mangc duqv buatc, mbuo haih hluo duqv zuqc. Mbuo ndau wuov maaih buoz-dauh nyei mienh ninh mbuo haih longc nie caix daaih liuz bun mbuo dapv ga'naaiv. Mbuo zinh ndaangc mv maaih haaix nyungc ndau wuov bun, mv maaih haaix nyungc nzormc ndongc haaix hlo bun mbuo dapv ga'naaiv nor, mbuo gauh guenx dongh gox deix wuov baan nor, ndau wuov mbuo longc ongx camv nyei, longc ongx zaangh wuom, longc ongx zaangh dapv hmeiv, dapv ga'naaiv tengx duqv mbuo mbienc camv nyungc haic nyei. Beih zaangc nyei ongx se benx mbuo mangc duqv buatc, mangc duqv buatc nyei ongx. Liuz ninh yaac maaih camv setv, maaih camv horngh, maaih camv nzangh. Ninh mbuo oix longc haaix nyungc nie zoux daaih yaac duqv. Liuz aeqv, se gorngv mbuo dorh mingh ziqv nyei ziangh hoc mbuo haih ziqv cuotv camv nyungc setv. Maaih buoz-dauh nyei mienh ninh mbuo haih zorqv camv nyungc nyei fangx zeiv an jienv ga'nyiec bun mbuo buatc. Hnangv naaic ninh nyei fangx zeiv se maaih deix hlo, maaih deix faix, maaih deix ndo nyei, mv baac maaih deix zoux daaih liangv nyei, maaih deix zoux daaih ndaauv nyei, maaih deix nangv nyei. Mv gunv ndau wuov mbuo nyei beih zaangc nyei ongx maaih haaix nyungc setv fai hnangv haaix nor zoux daaih, mbuo maaih mbuo maaih lamh longc nyei dorngx. Aengx dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv naaic, mbuo dorh mingh dapv naaic, mbuo mingh an naaic, mbuo mingh zaangh naaic. Dorh mbuo mangc, mv gaengh mangc muonc mv baac dorh mbuo ndau wuov mbenc deix hnyouv corngh taux norm hoc-dauh. Meih nyei ziangh maengc ongx se ndongc haaix ndo fai ndongc haaix faix? Mbuo dauh dauh mienh maaih mbuo ziangh maengc ongx nyei nziex ganh nyungc deix. Meih nyei ziangh maengc ongx se ndongc haaix ndo? Ih zanc naaiv fai ndongc haaix liangv mbuo ziangh maengc ongx naaiv mbuo dapv mbuo nyei ga'naaiv nyanc, dongh yungz mbuo wuov norm sin zaangc nyei ziangh maengc ongx. Mbuo wuom hopv, ga'naaiv nyanc, hmeiv, mbuonv, dongh wuov mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mbenc nyanc mbenc hopv wuov, mbuo dorh daaih beiv mangc taux wuov norm ziangh maengc ongx. Ih zanc ni, mbuo nyei ziangh maengc ongx, meih nyei ziangh maengc ongx naaic, maaih ga'naaiv dapv duqv ndongc haaix camv mi'aqv, fai ndongc haaix ndo, fai ndongc haaix liangv. Maaih dauh baav nyei naaic liangv gau, dauh baav nyei ziangh maengc ongx naaic liangv nyei, dapv diqv dien ga'naaiv hnangv ninh buangv cuotv mienz mi'aqv. Maaih deix naaic ndo gau, dapv camv, maaih dorngx ndo nyei bun mbuo dapv, dapv camv nyei mv baac mv buangv. Bun mbuo za'gengh mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc ongx. Meih nyei ziangh maengc ongx se maaih haaix nyungc dapv jienv gu'nyuoz? Yiem Laauh deic Taiv deic nor, mbuo nyei ziangh maengc ongx gauh camv daaih dapv hmeiv hnangv lorqc. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hmeiv yungz maengc. Hnangv naaic mbuo gauh camv mbuo dorh hmeiv daaih dapv. Ganh norm, ganh fingx Janx nor, ninh mbuo longc mbuonv nor, ninh mbuo dorh mbuonv mingh dapv. Mbuo mienh nor mbuo longc mbuo zaangh hmeiv gauh camv. Hnangv naaic ih jaax hnoi beiv taux mbuo nyei ziangh maengc ongx ni, se ndongc haaix ndo, buangv nyei fai, haapv deix fai, haapv camv nyei fai, haapv aav lamh deix taux ga'ndiev ong-ndoqv fai? Meih nyei ziangh maengc ongx buangv mienz nzengc fai kungx nyei? Maaih qangx nziex buangv nzengc, maaih qangx nziex kungx haapv taux ga'ndiev ong-ndoqv mi'aqv. Ninh nyei hoc dauh ndo nyei bun mbuo corngh ndo nyei, waac naaic yaac ndo nyei bun mbuo corngh ndo nyei. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou liuz, mbuo yietv mangc buatc mv deix Ging-Sou nyei gouv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, weic haaix diuc yie hnangv nor cuotv mv norm ndo wuov hoc dauh nyei mbuox hnangv nor heuc. Naaiv se ndo wuov I^saa^yaa. I^saa^yaa duqv buangh Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh duqv caux I^saa^yaa zoux gong, duqv dorh I^saa^yaa ndo wuov mbenc benx yietc dauh ninh nyei ndo wuov douc waac mienh. I^saa^yaa yaac benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh nyei bou, benx douc waac mienh. Liuz, E^li^yaa, ndo wuov nyei E^li^yaa fai ndo wuov nyei E^li^yaa, ba'zien-zien nor ndo wuov E^li^yaa, se benx yietc dauh dongh wuov ninh siev nzengc ninh nyei maengc, maiv dorng jaa fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem baamh gen cuotv liuz ndo wuov nyei Yesu nor, ndo wuov Tin-Hungh longc ndo wuov E^li^yaa zoux ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Liuz naaiv buangh jienv ndo wuov lungh haanz nyei ziangh hoc, buangh, bun diqv dien janx waac gorngv background tengx mbuo bieqc hnyouv. Naaiv buangh jienv ndo wuov lungh haanz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix siou mbiungc. Tin-Hungh oix siou tin-dorngh mv bun mbiungc njiec. Liuz aeqv, Tin-Hungh mbenc ndo wuov nyei E^li^yaa, mbuox E^li^yaa oix zuqc mingh hnangv haaix nor tong fienx mbuox baeqc fingx mienh. Naaiv se mbuo mangc yiem da'betv mingh, gorngv mbuo mangc jiez gorn ninh ndaauv haic, dorh mbuo mangc da'betv mingh. Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, mbuo mangc Ging-Sou naaiv ninh gorngv ninh hnangv, mv baac dongh wuov mbu'ndongx wuov mbuo buatc yie an jienv gorngv ndo wuov nyei E^li^yaa. Se Ziouv gorngv mbuox ninh naaic, E^li^yaa, ih zanc mingh Si^ndorn nyei Saa^le^fatv Mungv yiem jienv wuov. Weic zuqc Tin-Hungh ndo wuov nyei siou mbiungc, Tin-Hungh mv bun mbiungc njiec liuz, Tin-Hungh paaiv E^li^yaa heuc ninh mingh norm dorngx. Yie paaiv ziangx yiem wuov nyei yietc dauh auv-guaav juang meih. Da'10 yiemc, E^li^yaa ziouc mingh Saa^le^fatv. Taux mungv nyei laatc gaengh ninh buatc dauh auv-guaav yiem wuov nzaaux zaangh, nzaaux zaangh mingh buov douz, nzaaux zaangh mingh zouv nyanc zouv hopv. Ninh ziouc heuc naaiv dauh auv-guaav, Tov zaangh deix wuom daaih bun yie hopv oc. Auv-guaav mingh zaangh wuom wuov zanc, E^li^yaa heuc jienv gorngv, Tov meih yaac dorh diqv dien njuov daaih bun yie nyanc oc. 11 yiemc. Naaiv dauh auv-guaav dau, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, meih nyei Tin-Hungh, mbuox meih, yie maiv maaih njuov. Yie kungx maaih yietc nduqc nyau mbuonv yiem wuov ongx, yaac maaih diqv dien ga'lanv youh yiem wuov baengh hnangv. Yie nzaaux zaangh dorh nzuonx mingh zoux njuov weic yie caux yie nyei dorn. Yie mbuo nyanc liuz ziouc zuov jienv daic aqv. Lungh haanz gaeng-zuangx mv maaih haaix nyungc cuotv. Siou daaih nyei hmeiv, siou daaih nyei ga'naaiv ninh mbuo ndau wuov dapc benx mbuonv. Liuz wuov dauh auv-guaav dapv jienv ninh nyei ongx, dapv jienv ninh nyei ongx gu'nyuoz. Liuz aeqv, ndau wuov nyei ninh mbuo i dorn-maac nyanc gau, zengc nduqc nyau mbuonv hnangv. Zengc nduqc nyau mbuonv gaux duqv ninh mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnangv. Ninh gorngv mbuox E^li^yaa, Meih buatc yie daaih nzaaux zaangh naaiv, yie nzaaux zaangh nzuonx mingh zoux dongh nqa'haav laai wuov nyau mbuonv daaih yie caux nyei dorn juangc jienv nyanc liuz aeqv, yie mbuo zuov ngorc daic aqv. Aeqv, meih aengx gorngv heuc yie zoux deix njuov bun meih nyanc. Pou-tong mbuo mangc taux auv-guaav nyei maengc oc. Pou-tong mbuo mangc taux auv-guaav nyei maengc. Auv-guaav nyei maengc se benx ndau wuov jomc nyei mienh, benx kouv nyei mienh, benx doh naanc nyei mienh, benx ndoqc sin yaac ndoqc hnyouv nyei mienh. Haaix norm dorngx gorngv yietv maaih auv-guaav yiem wuov nor, gauh camv mv maaih nqox liuz nor, mbuo maiv haih cuotv qaqv daaih mingh lorz nyanc lorz hopv zoux banh zeic nor, mbuo ziang naaic benx ndau wuov zuqc kuei nyei mienh, benx mau nyei mienh, benx mv haih tengx ganh, benx bangc ganh dauh nyei mienh. Pou-tong auv-guaav se zuqc laangz zaangc mienh mangc zaanc, zuqc laangz zaangc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc laangz zaangc mienh laaic gorngv naaic ninh mv maaih nqox, ninh daaih ndau wuov nyei hienx nyei nqox, ndau wuov nyei haaix dauh nyei nqox mingh haaix norm dorngx lauh deix pien deix naaiv, ninh daaih gorngv ndau wuov dauh bieqc haaix dauh auv-guaav nyei biauv mi'aqv. Hnangv naaic auv-guaav mienh naaiv maiv zeiz hungh hec ndaam-dorng mv norm mengh dauh. Yaac yiem mbuo deic-bung nor mv maaih ndau wuov hungh jaa tengx, mv maaih haaix nyungc sou nyaanh tengx, mv maaih ndau wuov haaix nyungc tengx. Mbuo guaav mingh mbuo lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv nor, mbuo daaih zuqc siouc mienh huotv mbuo gorngv nyei waac hnangv. Auv-guaav mienh benx ndau wuov nyei ziangh maengc aqc haic nyei mienh. Mv baac naaiv dauh auv-guaav mv daan ninh ganh hnangv, ninh corc aengx maaih dauh dorn. Aengx mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh wuov ninh nyei nqox weic haaix diuc daic. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv zeiz leih, ninh benx guaav nor, ninh nyei nqox ndortv maengc mi'aqv. Weic haaix diuc ndortv maengc mbuo mv hiuv. Se gorngv mv dauh auv-guaav ninh yiem jienv ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mungv gu'nyuoz nor, ndau wuov nyei maaih jiu-baang nyei leiz, weic zuqc Ging-Sou hatc, Ging-Sou njaaux jiu-baang gorngv, jiu-baang oix zuqc guaax hnyouv taux auv-guaav mienh. Jiu-baang oix zuqc nzie taux auv-guaav mienh. Jiu-baang se gorngv auv-guaav mienh ngorc hnaangx, mbuo oix zuqc taan deix mbuo nyei nyanc hopv bun ninh mbuo. Se gorngv auv-guaav mienh maiv biauv maiv dorngx yiem, mbuo oix zuqc zipv auv-guaav mienh daaih goux ninh mbuo. Naaiv benx Ging-Sou, Tin-Hungh paaiv nyei leiz bun jiu-baang oix zuqc liuc leiz guaax hnyouv taux auv-guaav mienh. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn ninh mv zeiz yiem jiu-baang nyei leiz gunv nyei dorngx. Ninh mingh yiem zuqc ganh norm dorngx mingh. Ninh mingh yiem zuqc ganh norm mungv mingh. Hnangv nor, jiu-baang nyei leiz nzie mv zuqc ninh, jiu-baang nyei qaqv, jiu-baang nyei hnamv nzie maiv taux ninh. Ninh ganh oix zuqc zoux banh zeic hnangv. Weic ninh yiem jienv Saa^le^fatv Mungv. Saa^le^fatv Mungv se benx yietc norm mungv dongh wuov ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih zoqc nyei mv camv. Dongh maaih nyei mienh yaac mv ei jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic zoux. Meih caangv hingh, yie caangv hingh, haaix dauh nzaeng hingh, wuov dauh duqv leic, haaix dauh maiv banh zeic nzaeng hingh, wuov dauh daaih suei. Hnangv naaic benx auv-guaav mienh naaic gauh suei gauh zuqc kouv. Mangc taux auv-guaaih nyei jauv-louc oc, ninh buangh zuqc nyei sic, mbuo jangx mbuo doqc liuz mbuo buatc gorngv ninh jomc zinh jomc nyaanh. Ninh mbuo i dorn-maac buangh zuqc dangx nyanc hopv, za'gengh dangh douz aqv. Ndau wuov nyei maiv maaih yietc nyungc aqv, ziangx aqv. Ninh nyei youh yaac nqaai aqv. Ndau wuov nyei ninh diemv dang nyei youh yaac nqaai aqv, maiv dorngx maaiz, maiv dorngx tipv jaax. Ninh kungx maaih nduqc nyau mbuonv dapv jienv ninh nyei ongx. Oix duqv gauh camv naaic yaac mv haih lorz duqv aqv. Yietc nyungc yaac ndau wuov nyei mv ziangh. Lungh haanz daaih yietc nyungc yaac mv haih noic mv duqv. Mv hnangv mbuo naaiv maaih ndau wuov nyei, maaih ตลาด, maaih Costco, maaih Home Depot, maaih ndau wuov nyei Safeway, maaih ziex nyungc camv gau bun mbuo mingh maaiz. Wuov gengh maiv maaih dorngx maaiz, mbuo ganh zornc mv duqv liuz meih daaih mv maaih haaix nyungc aqv. Liuz aeqv, ninh maaih qaqv jiez sin mingh lorz duqv deix zaangh. Hnangv mbuo deic-bung dongh mbuo mv deix naaiv mbuo lorz jiex zaangh nyei. Yie sienx gorngv mbuo naaiv mienh dauh dauh mbuo mingh lorz jiex zaangh nyei, piqv jiex zaangh nyei, nyiex jiex zaangh nyei, zuqc ndiangx-nzemx baqv jiex diqc daanx nyei, ndaam jiex da'hnyuotv nyei. Wuov nyei mbuo mv deix naaiv da'hnyuotv ndaam nzengc, zaangh mbuo mingh lorz jiex nzengc. Mbuo gorngv taux nor mbuo haih bieqc hnyouv nyei. Lunx wuov deix nor mbuo aqc duqv bieqc hnyouv hnangv. Hnangv naaic ninh mingh lorz duqv deix zaangh daaih gaux ninh zoux njuov bun ninh caux ninh dorn nyanc. Nyanc liuz aeqv, zuov ziangh hoc nzuonx seix hnangv. Naaiv hnangv nor mv kouv, kouv gau nzauh gau mv fungc aqv. Hnangv nor haih bueix duqv njormh? Nqa'haav laai wuov nyau mbuonv aqv. Nqa'haav laai wuov nyau mbuonv naaic zoux bun benx maa nyei mienh mbuo hnangv nor haih ndau wuov nyei haih njormh? Maiv haih, za'gengh maiv haih njormh. Hnyouv huaang hnyouv nzauh gengh kouv haic. Daic maengc nyei qangx taux aqv. Ndortv hnyouv nzauh duqv kouv haic, haiz maiv lamh kaux dorngx aqv. Hnangv mbuo mienh maaih joux waac gorngv, kaux lungh hlang kaux ndau aiv. Lungh naaic za'gengh hlang nyei, ndau naaic mbuo caaiv jienv aqv lorqc. Mv baac aengx gorngv corc aengx haiz ndau aiv nyei bun cing gorngv caaiv jienv mv baac haiz maiv lamh dorngx kaux nyungc. Mbuo mienh waac gorngv joux waac, kaux lungh hlang kaux ndau aiv, za'gengh daaih hnamv zeiz nyei lungh naaic mbuo daaih maiv haih hluo mv taux aqv. Ndau naaic mbuo zungv caaiv jienv nyei yaac gorngv kaux ndau aiv, weic zuqc mbuo ndortv hnyouv mingh nor mbuo souv jienv wuov ndunh ndau mv baac daaih haiz ndau wuov nyei mv taux dorngx wuov nyungc. Mbuo aengx mangc jienv Ging-Sou mingh. Ging-Sou yiem 13 yiemc gorngv, E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Maiv dungx gamh nziex. Gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux, longc meih maaih nyei zoux norm njuov, zoux norm njuov dorn aengx dorh daaih bun yie nyanc ndaangc. Haa! Zengc diqv dien njuov hnangv, zoux daaih liuz meih aengx gorngv heuc yie dorh daaih bun meih nyanc ndaangc. Hnangv naaic yie caux yie dorn hnangv nor maaih daaih nyanc, yie mbuo zungv maaih daaih nyanc aqv. Diqv dien njuov hnangv, aengx gorngv bun meih nyanc ndaangc. Make sense nyei fai? Meiv Guoqv nyei waac maiv make sense yietc deix aqv, maiv doix-diuc yietc deix aqv. Naaiv fungc hnangv nor, nduqc nyau njuov hnangv, zin daaih zoux daaih aengx gorngv bun meih nyanc ndaangc. Hnangv naaic yie mbuo i dorn maac aengx maaih hnyouv nyanc. Nqa'haav zoux weic meih mbuo, zoux weic meih caux meih nyei dorn. E^li^yaa mbuox ninh, zoux weic yie ndaangc liuz, maanc daaih zoux weic meih caux meih nyei dorn. Yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx mbuo doqc, mbuo mangc maiv mengh baeqc, maiv make sense yietc deix naaiv fungc hnangv nor, mv mengh baeqc. Mv baac yiem Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei jauv bun dongh mbuo mv mengh baeqc nyei jauv ninh haih mbiaangx yaangh cuotv daaih. 14 yiemc, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, naaiv E^li^yaa mbuox wuov dauh auv-guaav, yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, taux Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm deic-bung. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac benx hnyouv qaqv bun ninh, benx ndie bun ninh, benx maiv lamh kaux nyei waac bun dauh auv-guaav. 15 yiemc, ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa nyei waac zoux. Ninh haiz E^li^yaa gorngv taux Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih bun auv-guaav mienh, doh naanc nyei mienh, maiv lamh kaux maiv lamh hnamv nyei mienh nyei normh, bieqc ninh nyei normh mingh liuz, nqamv zieqc ninh nyei hnyouv qaqv. Liuz aeqv, ninh ziouc jiez sin daaih ei jienv E^li^yaa gorngv nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic yaac maaih gaux nyanc ziex hnoi nyei. 16 yiemc, ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv daaih. Peix fuc nyei sic benx cuotv daaih. Naaiv hnangv nor haih benx cuotv? Mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv dongh wuov mbuo baamh mienh haiz maiv haih benx duqv, maiv maaih ndo eix leiz yietc deix. Mv baac mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo ziouc duqv buatc. Mbuoqc horngh nyei sic ndo wuov benx cuotv bun auv-guaav, dongh ninh nyei ongx kungx nzengc, zengc nduqc nyau hnangv, juotv daaih ndo wuov nyei, hnangv haaix nor mbenc daaih yaac daaih dongh naaic hnangv, mv haih duqv gauh camv aqv. Ongx kungx nzengc, ninh nyei ndo wuov nyei dang nyei youh yaac aav lamh deix nqaai aqv. Mv baac duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic weic wuov dauh auv-guaav zoux buo nyungc. Mbuo zuotc wuov dauh auv-guaav nyei jauv. Ninh zoux nyei jauv maaih buo nyungc bun mbuo zuotc yiem mv diuh gouv fai yiem mv diuh jauv-louc. Da'yietv, ninh muangx haiz. Muangx haiz douc waac mienh gorngv nyei waac yiem 13 zaang wuov. Ninh nyei m'normh haiz E^li^yaa gorngv cuotv Tin-Hungh nyei waac. E^li^yaa mingh caux ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh haiz mv bieqc hnyouv. Meih heuc yie cie wuom bun meih hopv, hopv duqv nyei, yie cie bun meih hopv duqv nyei. Mv baac aengx gorngv heuc yie zoux ndo wuov njuov bun meih nyanc, yie mbuo maaih nduqc nyau mbuonv gaux yie mbuo yie dorn-maac nyanc hnangv. Meih gorngv heuc yie zoux daaih bun meih corc nyanc ndaangc, nyungc yie mbuo maaih haaix nyungc nyanc? Pou-tong baamh mienh caux baamh mienh gorngv nyei waac zoux bun dauh m'sieqv dorn mv bieqc hnyouv, haiz zoux mv duqv. Mbuo fungc hnoi haih zoux duqv? Mbuo maaih nduqc nyau mbuonv gaux mbuo i dorn-maac nyanc hnangv. Aeqv, kaeqv mienh taux mbuo nyei biauv, kaeqv mienh gorngv zoux daaih bun yie nyanc ndaangc oc. Mbuo haaix dauh haih zoux duqv? Mbuo haaix dauh haih bun dauh kaeqv mienh nyanc duqv? Maiv haih zoux mv duqv lorqc. Mv baac dauh kaeqv mienh fai dauh mienh gorngv cuotv Tin-Hungh nyei waac, nangh nyei waac, maaih qaqv maaih lingc nyei waac, maaih njoux maengc nyei waac bun taux ninh liuz ninh muangx haiz. Ninh muangx haiz. Mbuo mangc 13 yiemc, 13 yiemc gorngv naaiv, maiv dungx gamh nziex. Gunv nzuonx mingh ei meih gorngv nyei waac zoux. Longc meih maaih nyei zoux norm njuov, zoux norm njuov dorn aengx dorh daaih bun yie nyanc ndaangc, bun yie ndaangc. Nqa'haav zoux weic meih caux meih nyei dorn. Tin-Hungh nyei waac jui njiec bun E^li^yaa mbuox ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex. Mv norm ziangh hoc wuov dauh auv-guaav gamh nziex gau. Gamh nziex weic haaix diuc? Gamh nziex weic daic maengc nyei ziangh hoc taux aqv. Mbuo zuov jienv nyanc liuz nqa'haav laai wuov donx aqv, haaix zanc daic mv hiuv aqv. Mv baac ninh haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox ninh, mv dungx gamh nziex. Mv dungx gamh nziex. Yie benx meih nyei Tin-Hungh. Yie mangc jienv meih nyei. Meih nyei ongx kungx naaic yie hiuv nyei. Meih nyei ongx mv gaengh kungx naaic yie zungv hiuv nyei. Meih nyei youh haaix zanc nqaai naaic yie hiuv nyei. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nyei. Liuz aeqv, mbuox ninh maiv dungx gamh nziex. Jiex mingh da'nyeic nyungc mbuo buatc wuov dauh auv-guaav ninh hinc nyei jauv yiem 14 yiemc. Ninh sienx yaac laengz dongh ninh haiz nyei ngaengc waac. Ninh haiz E^li^yaa gorngv Tin-Hungh nyei waac liuz, ninh sienx, ninh maiv cai. Se gorngv ninh cai nor, nziex ninh mv duqv buatc aqv, mbuoqc horngh nyei sic aqv. Mv baac ninh haiz liuz ninh maiv cai. Ninh za'gengh sienx, ninh gengh ei wuov zoux. 14 yiemc mbuo buatc yiem naaiv, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv. Naaiv benx E^li^yaa gorngv mbuox wuov dauh auv-guaav, yiem ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, baengh nyei youh yaac maiv dangx, taux Ziouv bun lungh duih mbiungc njiec naaiv norm deic-bung. Ninh haiz deix waac, Ziouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, gorngv meih nyei ongx nyei mbuonv maiv haih nzengc, meih nyei dang nyei douz nyei youh, yie oix jaa tipv bun. Liuz ninh ziouc zoux duqv aqv. Da'faam nyungc mbuo buatc ninh zoux ei Ziouv paaiv nyei waac. 15 yiemc mbuo mangc, ninh ziouc mingh ni. Ninh muangx haiz liuz, da'nyeic ninh sienx, da'faam ninh ziouc jiez sin mingh zoux aqv. Jiez sin mingh zoux. Ninh ziouc mingh ei jienv E^li^yaa mbuox nyei waac zoux. E^li^yaa caux wuov dauh m'sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic ziouc maaih gaux nyanc ziex hnoi nyei. Naaiv maaih leiz taux gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn zorqv wuov nyau mbuonv daaih caix, caix naaic se ninh mbuo oix zuqc ndau wuov caix daaih zin, caix daaih zin fai caix daaih zaang, caix zorqv deix mbuonv naaic ndau wuov nyei caix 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 daaih liuz dorh mingh zin. Zin daaih bun E^li^yaa nyanc ndaangc. Liuz aqv, ninh ndau wuov nyei E^li^yaa nyanc liuz, ninh da'nqaang aengx mingh ndau wuov nyei aengx lorz mbuonv daaih caix bun ninh caux ninh nyei dorn, yaac buatc ongx gu'nyuoz maaih mbuonv nyei. Aa yaa, jang yie zungv daaih caix nzengc bun E^li^yaa nyanc. Aeqv, yie mingh mangc nyei ongx corc zeiz aengx maaih mbuonv gaux caix ndau wuov nyei dingh norm njuov nyei. Aengx dorh daaih caix bun ninh ganh, caix bun ninh dorn nyanc, nyanc liuz taux da'nyeic donx aengx buatc ongx yaac aengx maaih mbuonv cuotv daaih ndau wuov nyei yiem jienv wuov ongx gu'nyuoz nyei. Gaux duqv ninh mbuo nyanc, aengx gaux duqv E^li^yaa nyanc. Ninh mbuo i dorn-maac caux jienv E^li^yaa nyanc ziex hnoi ziex muonz nyei. Tin-Hungh bun wuov deix mbuonv nzengc mingh aengx cuotv daaih. Ninh mbuo longc nzengc mingh aengx cuotv daaih. Youh nqaai nzengc mingh aengx dinh jienv, nqaai nzengc mingh aengx dinh jienv. Mbuo horngh nyei sic benx cuotv bun taux wuov dauh m'sieqv dorn, weic ninh zoux buo nyungc. Da'yietv, ninh muangx haiz. Da'nyeic, ninh sienx, ninh sienx dingc hnyouv, ninh maiv cai. Liuz aeqv, da'faam, ninh zoux ei. Mbuo ih jaax hnoi maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc sienx fim? Mbuo ih jaax hnoi maaih haaix dauh muangx haiz liuz Tin-Hungh nyei hatc lingc, liuz aeqv, sienx? Maaih mienh muangx liuz mv baac mv sienx. Maaih mienh liemh maiv kangv muangx. Maaih mienh liemh mv kangv muangx, mv baac maaih mienh muangx liuz maiv sienx. Maaih deix sienx nyei, mv baac maiv zoux ei. Hnangv naaic buo nyungc oix zuqc cuotv daaih doix-diuc. Da'yietv, mbuo muangx haiz benx Tin-Hungh nyei waac, juix benx Ging-Sou fai, juix bun mienh zunh nyei doz fai, benx nzung sou fiev, benx nzung nyei sou fai, benx zingh ginx nyei waac fai, benx mienh daaih taux biauv daaih orn mbuo, daaih donv mbuo, daaih njaaux mbuo fai, yiem leiz-baaix dorngh mbuo bieqc liuz ndau wuov Ging-Sou horqc hoqc fai, ndau wuov yiem leiz-baaix dorngh mienh zunh nyei doz nyei ziangh hoc fai. Maaih mienh zueiz jienv leiz-baaix dorngh, mbuo ndau wuov njaaux nyei jauv njaaux, zunh nyei doz zunh. Maaih deix ninh mbuo haiz nyei, ninh mbuo mv gunv, ninh mbuo mv sienx. Maaih deix ninh mbuo sienx, ok, sienx nyei lorqc, yie haiz sienx nyei lorqc, mv baac maiv zoux ei. Weic hnangv nor mbuo maiv duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ih jaax hnoi hnangv Faa^li^si caux Saa^ndu^si mingh mbuox Tin-Hungh, mingh mbuox Yesu, tov Yesu zoux nyungc baav mbuoqc horngh nyei sic, miracle bun ninh mbuo buatc. Yesu gorngv, meih mbuo ih jaax hnoi hnyouv ngaengc nyei mienh, heuc yie zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo, yie mv zoux lorqc. Mbuo oix heuc yie entertain meih mbuo hnangv weqv, se zoux bun mbuo mangc, zoux bun mbuo orn hnyouv, zoux bun mbuo nauc nyitc hnangv. Mbuo mangc nzueic nyei jauv ga'nyiec hnangv, mv baac gu'nyuoz hnyouv mbuo guon jienv mv bun yie. Yesu gorngv, yie mv zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo mangc cuotv liuz Yonaa nyei mbuoqc horngh sic dongh naaic hnangv. Mbuo ih jaax hnoi gengh aqc duqv buatc ndau wuov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mv norm lungh ndiev weic mv deix biei yiemc zaux-kaqv fai zaux-mbiec. Gauh camv mienh maiv oix muangx, maiv oix haiz Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh muangx nyei, maaih mienh haiz nyei, mv baac maaih mienh mv sienx. Maaih mienh sienx nyei, sienx daaih maiv zoux ei. Za'gengh muangx haiz, sienx hnyouv, zoux ei nyei mienh zoqc. Liuz aeqv, mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei jauv zoqc. Buatc mbuoqc horngh nyei sic weic naaiv dauh auv-guaav ninh duqv benx yietc dauh muangx waac nyei mienh, benx ndau wuov m'normh heng nyei mienh, benx bangc sienx fim ei jienv dongh ninh haiz nyei waac zoux nyei mienh. Mbuo haaix dauh longc ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo longc sienx fim ei Ging-Sou nyei waac, mbuo doqc, mbuo haiz, mbuo hiuv, liuz mbuo gengh ei jienv zoux, maiv maaih haaix dauh ndortv buonv, maiv maaih haaix dauh ndau wuov zuqc piatv dongh wuov Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei. Mbuo buatc yiem 16 wuov yiemc, ongx nyei mbuonv maiv nzengc, baengh nyei youh maiv dangx, ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Ziux Ziouv longc E^li^yaa gorngv nyei waac. Ih jaax hnoi E^li^yaa gorngv nyei waac mbuo yaac haiz nyei. Mbuo oix haiz ndongc haaix mangc yaac duqv nyei, weic zuqc yiem mbuo nyei Ging-Sou, benx yiem mbuo nyei Ging-Sou mi'aqv. Maaih dauh fin-saeng nor, ninh zunh doz daaih ndau wuov ninh gorngv nyei waac haiz baqv zuqc deix yie nyei. Mv baac yie gorngv naaiv yie mv zeiz dingc mienh camv nyei zuiz oc. Weic zuqc yie ganh yaac ndau wuov haiz dorngc norm dorngx nyei. Naaiv se yie gorngv taux yietc dauh fin-saeng ninh gorngv nyei waac. Liuz yie gengh mv dingc mbuo nyei zuiz, yie yaac mv zeiz heuc mbuo ndau wuov oix zuqc ei naaiv zoux fai mv dungx ei naaiv zoux. Ninh gorngv se ih jaax hnoi mbuo mbienc cell phone daaih liuz aeqv, Ging-Sou naaic mbuo mv hlorpv aqv. Ging-Sou mbuo mv dorh aqv. Liuz mbuo kungx dorh wuov norm ndau wuov cell phone hnangv, weic zuqc ninh mbienc naaic nyungc-nyungc dapv jienv naaic gu'nyuoz. Liuz mbuo koi doqc, koi doqc yiem naaic. Liuz ninh gorngv mbuox, ninh zunh doz ninh gorngv, ninh maiv doqc Ging-Sou yiem ninh nyei cell phone weic zuqc maaih camv nyungc, janx waac heuc distractions. Meih oix ndaangc, meih oix bungx ziec, mingh duqv taux meih nyei ndau wuov Ging-Sou naaic, meih oix buatc ziex nyungc ziex nyungc nyei fangx, maaih ndau wuov ninh mbuo โฆษณา commercial, maaih camv nyungc nyei benx cuotv yuoqc ninh, baeng ninh nyei hnyouv. Taux doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh za'gengh koi Ging-Sou daaih benx zeiv wuov koi daaih doqc. Liuz ninh mv oix bun ganh nyungc daaih nyauv ninh nyei nqorngv-famv. Yie zanc hnamv, o, naaiv gengh zien nyei. Yie yaac dorngc weic zuqc guenx, ih jaax hnoi guenx cell phone, koi mbienc siepv, mv zuqc hlorpv Ging-Sou hlo. Mv baac naaiv se gorngv taux ninh nyei waac, yie mv zeiz ndau wuov dingc mbuo haaix dauh. Maaih qangx mbuo daaih ndau daaih jienv mingh mbienc nyei, mv baac maaih qangx mbuo za'gengh oix hoqc hiuv Ging-Sou muonc nor, zueiz jienv koi Ging-Sou daaih. Hnangv nor nor ninh mv nangc maaih la'nyauv nyei jauv bun bieqc mbuo nyei maengc oc. Weic auv-guaav ei jienv zoux, mbuo buatc maaih yungz maengc nyei mbuonv gaux ninh nyanc, nyanc maiv nzengc yaac maiv dangx, liuz yaac maaih youh cuotv daaih bun ninh gaux longc. Maaih ziex dauh yiem ndau wuov Ging-Sou, se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou nyei gouv maaih ziex dauh, yie dorh mbuo cou-cou nor mangc, mbuo mv haih mangc duqv nzengc, mv haih mangc duqv muonc, mv baac dorh mbuo jangx taux ninh mbuo maaih ziex dauh yaac buangh zuqc ndau wuov nyei daic maengc nyei qangx, buangh zuqc ndau wuov dangh donx nyei qangx, buangh zuqc za'gengh ndau wuov nyei zuov jienv haaix zanc daic, haaix zanc mbuo nyei qiex dangx naaic mbuo mv hiuv. Mbuo buatc ndau wuov nyei Mose. Mose dongh wuov ninh mingh tengx yietc dauh ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei doic, ndau wuov nyei mingh mborqv daic yietc dauh wuov I^yipv Mienh. I^yipv Mienh caux ndau wuov I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax liuz, ninh mingh tengx wuov dauh zorqv I^yipv wuov dauh mborqv daic mingh. Liuz aeqv, hungh diex hiuv duqv liuz, hungh diex oix dingc ninh nyei zuiz, ninh daaih biaux maengc aqv. Biaux maengc cuotv ganh norm dorngx, ganh norm deic-bung mingh. Mose yaac maaih qangx buangh zuqc ndau wuov nyei gengh zuqc daic maengc nyei ziangh hoc. E^li^yaa yaac ninh ganh yaac zuqc buangh. Ninh, Tin-Hungh paaiv ninh mingh buangh wuov dauh auv-guaav, njoux cuotv wuov dauh auv-guaav, mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh 19 zaang da'feix yiemc wuov, dongh wuov deix ndau wuov nyei jaav sai mienh, ndau wuov mingh nduov mienh sienx, nduov mienh buoqc zaangc ziex nyungc zienh wuov, ninh mingh ndouv deix ndau wuov jaav sai mienh. Setv mueiz daaih ninh mbuo suei, ninh zorqv deix ndau wuov jaav, ndau wuov sai mienh daix daic nzengc wuov. Mbuo horngh nyei sic benx cuotv ndau wuov nyei Tin-Hungh zipv ninh nyei buoqc zaangc nyei ga'naaiv, yiem gu'nguaaic lungh zipv ninh nyei buoqc zaangc nyei ga'naaiv, mv baac wuov deix Tin-Hungh ndau wuov mv zipv, weic zuqc naaic mv zeiz benx Tin-Hungh nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo heuc ninh mbuo nyei mienv daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic, liuz mienv yaac mv zipv. Liuz aeqv, E^li^yaa paaiv mienh daix daic nzengc deix yietc zungv jaav sai mienh. Mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaic benx cuotv bun ninh, mv baac aav dangh liemh zeih ninh za'naaic gamh nziex biaux mingh lorz dorngx bingx weic zuqc maaih mienh ndau wuov zunc oix zorqv ninh, daix ninh. Yonaa yaac ndau wuov zuqc buangh zuqc daic maengc nyei qangx. Yonaa buangh zuqc daic maengc nyei qangx weic ninh ndau wuov biaux Tin-Hungh mv kangv, ei Tin-Hungh paaiv ninh mingh zoux nyei gong, oix zuqc yiem mbiauz nyei ga'sie. Yiem jienv mbiauz ga'sie ziangh hoc ninh hiuv duqv gorngv daic maengc nyei qangx taux aqv. Cuotv liuz naaic mbuo aengx buatc sai-gorx mbuo, maaih ziex dauh sai-gorx mbuo ndau wuov nyei buangh zuqc daic maengc nyei qangx. Yesu mingh njoux ninh mbuo, yietc nzunc nor yiem jienv wuov koiv gu'nyuoz, liemh zeih wuom-laangc daaih duqv seix haic. Wuom, ndau wuov wuom-laangc haih mietv, wuom nqomz bieqc nzangv, ninh mbuo haih daic nzengc, za'gengh gamh nziex gauh sin zinx nzengc. Yesu oix zuqc mingh tengx hatc wuom-laangc dingh, njoux cuotv sai-gorx nyei maengc. Ndaawitv hungh diex henv gau mborqv jaax yiem lungh ndiev, maiv haaix dauh mborqv jaax nyei bieiv henv ndongc Ndaawitv, nernh ndongc Ndaawitv. Yiem lungh ndiev mborqv jaax Ndaawitv mborqv hingh win-wangv camv jiex saauv maiv zienx. Maaih deix ninh mbuo mborqv, ninh mbuo mborqv mv hingh, Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv, tengx ninh mbuo liuc leiz. Fin-mienh njiec tengx ninh mbuo liuc leiz. Mienh ndau wuov win-wangv daic camv gau, saauv maiv hingh nyei. Ndaawitv mborqv jaax henv jiex, maaih ndau wuov nyei buo dauh longx jiex, maaih mengh hoc longx jiex, mv baac oix zuqc doh doh naanc naanc nyei nyiemv jienv ndau wuov laangz jiex laangz nyei biaux ganh nyei dorn, ninh nyei dorn ndau nyei Apc^saa^lom, zunc ninh, mborqv zunc ninh daix. Nyiemv jienv gan laangh horngc mingh, gan jaaih horngc mingh, biaux maengc weic ganh nyei dorn. Hnangv naaic, ndau wuov maaih ziex dauh gengh buangh zuqc ndau wuov nyei daic maengc nyei qangx. Beiv taux ih jaax hnoi nor maah, yie dorh mbuo daaih mangc taux ih jaax hnoi ndau wuov nyei nyungc-nyungc gouv benx cuotv yiem Ging-Sou maaih dorngx njaaux taux mbuo ih jaax hnoi. Hnangv haaix nor bun taux mbuo ih jaax hnoi? Ih jaax hnoi maaih mienh yaac zuqc guaav nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang yaac maaih mienh zuqc guaav nyei. Maaih mienh zuqc leih. Yiem Meigaa deic-bung mienh leih auv leih nqox nyei jauv camv jiex maiv lamh dorngx gorngv aqv. Mbuo mingh ganh norm deic-bung saauv corc zeiz haih ndau wuov nyei, ninh mbuo corc gauh hungh heic deix dimv. Aa^me^guoqv deic-bung mienh longc auv longc nqox siepv, leih auv leih doic nyei jauv yaac siepv gau, saauv maiv hingh aqv. Hungh jaa saauv maiv hingh aqv. Ih zanc ndau wuov nyei mienh leih auv leih nqox nyei jauv naaiv maiv haih saauv maiv hingh aqv. Ninh mbuo gorngv statistic wuov dimv sung aqv. Weic zuqc benx duqv maac haic. Mienh leih auv leih nqox nyei jauv zungv gauh ndau wuov nyei gauh maac jiex mienh butv baengc nzuonx seix wuov nyungc. Yiem lungh ndiev yaac maaih mienh zuqc ngorc hnaangx, hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc ngorc hnaangx. Mbuo yiem naaiv gengh maaih gaux nyanc gaux hopv. Ndau wuov nyei, yie jangx zuqc ziex nzunc yie mbuo i hmuangv mingh Costco, mingh maaiz ga'naaiv, fongv jienv ziangh lorv nyei, ziangh ndui nyei nzuonx mingh an jienv biauv, la'laaic maaih banh zeic nyanc nyei. An jienv wuov daaih ziex hnoi daaih nyanc maiv taux. Aa, deix yaac aengx gorngv aengx oix mingh maaiz. Maaiz daaih yiem jienv diuh yien zorqv nyanc, nyanc maiv hingh. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo gunv jatv yie oc, ndau wuov zic duqv jatv nyei. Yie mbuo i hmuangv caux faam hnangv. Yie mbuo maaih buo norm diuh yien. Mienh muoz-doic hnamv daaih naaic horpc nyei, naaic mv horpc yaac aav, maiv make sense yietc deix. Maaih norm yiem biauv dapv buangv nzengc aqv. Aengx maaih norm aengx diuh yien yiem jienv ga'laah gu'nyuoz. Mv baac mv gaux, aengx maaih norm ndau wuov heuc freezer, standing nyei freezer. Buo norm zungv buangv nzengc. Aengx nduqc yie buo hmuangv mienh hnangv. Nzunc baav yie haiz jatv deix yie mbuo ganh nyei. Mbuo maaih camv gau nyanc, nyanc maiv hingh. Yie aengx mingh maaiz jaa, maaiz jaa, mv baac maaih mienh zuqc ngorc. Maaih mienh hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc ndortv maengc weic ngorc hnaangx nyei jauv. Maaih mienh buangh zuqc ziex nyungc sic zoux bun ninh mbuo nzauh, hnangv dauh auv-guaav nor, zoux bun ninh mbuo kuonx hnyouv, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun qaqv mau njiec, gengh haiz maiv lamh dorngx kaux. Hnangv mbuo gorngv kaux lungh hlang kaux ndau-aiv. Yie ndau wuov mv oix gorngv mienh nyei mbuox, mv baac yie aav lamh deix hnoi-hnoi haih gorngv duqv ndau wuov cuotv liuz ndau wuov nyei วันเสาร์ วันอาทิตย์ leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz, yie duqv qangx tengx mienh faan waac yiem ziex norm saengv, yiem ziex norm dorngx, yiem ndie-sai biauv mingh taux ndau mbuo paaiv sic dorngh. Mbuo mienh mv gorngv taux ganh fingx aqv, weic zuqc yie faan waac bun taux mbuo mienh hnangv. Maaih ziex dauh gengh ndorm muonz njorm jienv wuom-mueic yiem. Mv maaih fu'jueiv fai? Maaih fu'jueiv nyei. Yaac aengx maaih gu'nguaaz-fun nyei. Maaih deix oix zuqc ndorm muonz nyiemv jienv yiem. Maaih fu'jueiv yaac bangc mv zuqc. Naaiv ninh mbuo nyei waac fai kaux mv zuqc. Yie gorngv nor aengx gauh nzueic deix, fu'jueiv yaac mv haih tengx mv taux ninh mbuo nor maah. Liuz aeqv, maaih gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-fun yaac ei ninh mbuo gorngv nyei waac bangc mv zuqc, ndaatv ngaengc ndaix nzengc. Yie gorngv nyei waac tengx mv taux ninh mbuo. Hnangv naaic bun ziex dauh lungh muonz nyiemv taux lungh njang, lungh muonz zuov mv duqv lungh njang nziouv deix, lungh njang daaih ndau wuov nyei yaac ziangh hnoi nyei haiz hnoi ndaauv gau noic mv duqv hmuangx. Maaih mienh za'gengh hnangv nor ndoqc. Maaih mienh za'gengh hnangv nor nzauh jienv yiem. Maaih deix ndie-sai mbuox gorngv, meih maaih ziangh hoc mbu'ziex hlaax nyieqc ziangh hnangv. Meih nyei ndau wuov hieh baengc, cancer, butv yiem haaix yiem haaix mingh taux haaix buangv nzengc mi'aqv. Gauh camv dongh wuov buov jiex in-mbiaatc caux buov jiex in nyei mienh. Ih zanc maaih ziex dauh ndo wuov guangc in guangc in-mbiaatc mingh, mv baac gu'nyuoz piom ninh daaih waaic, hlan ninh daaih waaic, mba'nziu mau jienv, mau jienv njiec. Maaih ziex dauh za'gengh mv hiuv duqv doh taux haaix zanc. Naaiv benx beiv taux mbuo ih jaax hnoi, haih beiv taux mv dauh auv-guaav zuov jienv ziangh hoc daic, zuov jienv ziangh hoc taux aeqv, i dorn-maac nzuonx seix aqv. Liuz haaix dauh biopv mbuo yaac mv hiuv aqv. Maaih mienh ndorm muonz haih buangh jienv mv deix sic. Maaih deix butv baengc daaih, mv haih zorc mv longx, zuov ziangh hoc. Mbuo buangh ziex dauh oc. Oix daic yaac mv haih daic, oix nangh yaac mv haih nangh. Zien-zien nor nangh nyei mv gaengh daic hnangv. Orqc, mbuo gorngv oix daic yaac mv haih daic, oix nangh yaac mv haih nangh. Meih nangh jienv nyei lorqc, mv gaengh daic, mv baac mv haih daic hnangv. Aeqv, mbuo gorngv joux waac naaiv mbuo gengh haiz dauh mienh ninh gengh ndortv hnyouv haic nyungc. Oix longx yaac mv haih longx. Za'gengh ndo wuov hnangv naaic nor bun yie ndo wuov ndortv maengc, bun yie nzuonx seix mv norm ziangh hoc yaac mv haih benx mv duqv. Maaih deix tov ndie-sai, yie tengx ninh mbuo faan waac, ninh gorngv, tov ndie-sai baqv ndie yie bun yie maengc nzengc ih zanc aqv. Yie gengh kouv gau, bueix gau naaiv nyei sin taatv nzengc, sin ndopv taatv nzengc, ndo wuov mbienv sin yaac mv haih mbienv. Ndau kungx daaih nziaaux bueix hnangv, bueix gau diqc daanx naaic gengh ndopv njutc nzengc. Mbuox ndie-sai, tov meih baqv ndie bun yie, ninh mbuo nyei waac, bun yie maengc nzengc ih zanc norm ziangh hoc aqv. Mv baac ndie-sai gorngv, yie mv haih zoux. Se gorngv ndie-sai ei naaic zoux nor, dorngc hungh jaa nyei leiz. Liuz mv dauh baengc mienh oix longx yaac mv haih longx, za'gengh nangh yaac mv haih nangh, daic yaac mv haih daic. Maaih mienh haih buangh zuqc hnangv nor. Mbuo baamh mienh nyei maengc gengh aqc haic. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou nyei waac benx orn hnyouv nyei waac, benx maaih lamh hnamv nyei waac, bun taux mbuo ndortv hnyouv nyei mienh, bun taux mbuo ndo wuov nyei buangh zuqc ndiangx-ndopv douz buov zaux-ndiev nyei mienh. Ging-Sou nyei waac yiem I^saa^yaa 43 zaang da'2 yiemc gorngv, Meih jiex wuom nyei ziangh hoc, yie caux meih yiem. Meih jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom yaac maiv yiemx meih. Meih yangh douz jiex, meih maiv zuqc douz buov. Douz-mbietc yaac maiv zieqc meih. Maaih haaix dauh hungh diex, maaih haaix dauh ndie-sai, yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix dauh haih gorngv duqv nyungc waac, gorngv duqv daaih liuz haih zoux duqv? Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Tin-Hungh gengh haih zoux duqv mv deix nyungc-nyungc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo haiz naaic njiec gorngv deix taux ndo wuov nyei Ndaa^ni^en nyei waac, mbuo ndo Ndaa^ni^en nyei gouv, mbuo gengh buatc Tin-Hungh njoux ninh nyei mienh, zoi njiec nda'maauh nyei kuotv, nda'maauh maiv ngaatc nyanc. Shadrach, Meshach and Abednego, buo dauh mingh zoi njiec yietc norm yietc domh guaax douz, zieqc jienv hiaangx gau, dorh mingh zoi nyei mienh, ninh mbuo nyei baeng dorh deix ndo wuov buo dauh ndoh jienv mingh taux fatv nyei, fatv deix ndo wuov nyei guaax douz, douz zungv seix gau zieqc daic dongh wuov dorh ninh mbuo mingh nyei baeng, mv baac ninh mbuo buo dauh zoi bieqc huaav douz-kuotv mingh. Douz maiv zieqc ninh mbuo, mv daan douz mv zieqc hnangv, liemh maiv zueiz douz-sioux. Maaih haaix dauh laengz liuz waac haih zoux duqv? Tin-Hungh nduqc dauh hnangv laengz liuz waac ninh zoux duqv. Ninh mbuo jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom mv yiemx ninh mbuo, haaix dauh haih zoux duqv? Tin-Hungh zoux duqv, koi ndaaih koi koiv bun ninh nyei baeqc fingx jiex. Maaih haaix dauh daic mingh haih nangh daaih? Maaih haaix dauh jien, maaih haaix dauh hungh diex, maaih haaix dauh ndie-sai haih zoux duqv? Mv maaih yietc dauh. Mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Jiex mingh mbuo aengx buatc yiem Nzamc Leiz-Latc 33 zaang 27 yiemc. Ziouv Tin-Hungh ninh nyei buoz oix bouh jienv mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei buoz oix bouh jienv mbuo yiem mbuo ndorpc njiec nyei qangx. Maaih qangx mbuo mv muangx waac, ninh mv kangv mbuo bouh ninh, mbuo ndorpc njiec mingh, Tin-Hungh ninh yaac mingh taux wuov ken mbuo nyei. Mbuo ih jaax hnoi mbuo donv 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 liuz mbuox liuz mienh, mienh mv muangx nor, mienh ndorpc njiec nor, mbuo mv gunv guei aqv, yie mbuox liuz meih aqv. Mv baac Tin-Hungh mbuox liuz mbuo, Maaih qangx mbuo hnyouv ngaengc, mbuo aengx ndortv njiec, mv baac Tin-Hungh aengx mingh taux wuov mingh sung buoz ken mbuo, kungx nduqc dauh mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor zoux. Maaih naaic nyungc hnyouv bun taux mbuo zuiz-mienh. Nzamc Leiz-Latc 33 zaang 27 yiemc. Yietc liuz nyei Tin-Hungh se meih yiem nyei dorngx. Ninh yietc liuz nyei buoz bouh jienv meih. Ninh oix zunc meih nyei win-wangv cuotv meih nyei wuov ndaangc maengx yaac gorngv, Mietc ninh maah! Mbuo nyei win-wangv hnoi-hnoi muonz-muonz daaih nyauv jienv mbuo. Saadaan, mienv nyei hungh hnoi-hnoi muonz-muonz daaih nyauv jienv mbuo. Tin-Hungh tengx mbuo dangv, tengx mbuo hingh ziex nzunc. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, setv mueiz nyei Ging-Sou waac dorh mbuo mangc yiem da'nyeic Ko^lin^to, da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'juov yiemc. Tin-Hungh nyei en gaux duqv mbuo longc yiem norm-norm dorngx, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv gaux duqv mbuo longc yiem norm-norm sic gen, yiem norm-norm dorngx. Mv gunv mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc, ndongc haaix hiuang hienv, ndongc haaix seix, ndongc haaix hniev, Tin-Hungh nyei en gaux duqv mbuo longc yiem norm-norm dorngx. Da'faanh mbuo sienx, da'faanh mbuo sienx liuz mbuo dingc hnyouv, mbuo ei jienv zoux, Tin-Hungh mv piatv jiex haaix dauh. Tin-Hungh mv bungx ndortv jiex haaix dauh. Ninh nyei waac yaac mv ndortv jiex yietc norm dorngx. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'juov yiemc. Mv baac Ziouv dau yie, Meih mbuo, meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Mbuo buangh ndongc haaix kouv, da'faanh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en njiec taux mbuo nyei maengc, mbuo ziouc gaux aqv. Haih diev duqv, haih maaih qaqv gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Dongh wuov mbuo mau nyei dorngx naaiv, Ging-Sou nyei waac gorngv hnangv nor se mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv maaih mau nyei dorngx, Tin-Hungh henv nyei qaqv njiec mv taux mbuo nyei maengc. Sienx nyei fai? Mbuo sienx nyei fai? Mbuo, se gorngv mbuo mv maaih mau nyei dorngx, mbuo henv nyungc-nyungc, maaih nzoih nyungc-nyungc, mbuo ndo wuov qiemx zuqc nyei mbuo duqv nzoih nor, Tin-Hungh nyei en dongh haaix norm qangx bieqc mbuo nyei maengc? Mv maaih dorngx. Mv maaih dorngx bieqc mbuo nyei maengc. Maaih mau nyei mienh, maaih kouv nyei mienh, maaih zeqc naanc nyei mienh, maaih nzauh nyei mienh, naaic deix mienh duqv Tin-Hungh nyei en gauh camv. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Naaiv mbuo mv maaih dorngx mau nor, mbuo mv duqv zipv henv nyei qaqv bieqc mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv yie a'hneiv bungx waac-maux, Baulo ninh haih mbuox deix waac mbuo, hnangv naaiv yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Tin-Hungh nyei qaqv nzie jienv yie. Mienh muoz-doic, oix duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv nzie mbuo, mbuo maaih qangx buangh zuqc mau, ok nyei, longx nyei. Mbuo maiv oix lorqc buangh zuqc baengc hniev, buangh zuqc ndo wuov sic hlo ngatv mbuo naaic haaix dauh oix? Maiv maaih haaix dauh oix lorqc. Mv gunv mbuo mv oix, mbuo zipv zuqc daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei qaqv gaux mbuo longc, nzie jienv mbuo. Ninh oix tengx meih liuc leiz nyungc-nyungc meih buangh nyei sic. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc yiem Fi^lipv^poi da'feix zaang 19 yiemc, Matv^taai da'luoqc zaang 25 yiemc. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Mbuo doqc ndo wuov 19 yiemc yiem Fi^lipv^poi da'feix zaang 19 yiemc hnangv. Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ziux ninh maaih nyei, ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih. Cuotv liuz Yesu mbuo oix ndo wuov mienh ceix haaix nyungc bun mbuo nyei fai? Mv maaih lorqc. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix naaic aqv. Yiem lungh ndiev nyei mbuox yaac mv maaih haaix norm mbuox gauh jaaix jiex Yesu nyei mbuox. Yiem lungh ndiev nyei mbuox yaac mv maaih yietc norm mbuox haih njoux mbuo baamh mienh. Yiem lungh ndiev nyei mbuox mv maaih yietc norm mbuox haih fiqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv maaih ganh norm mbuox. Hnangv naaic, mbuo duqv Yesu nyei mbuox bieqc mbuo nyei maengc, gaux haic aqv, buangv hnyouv haic aqv. Benx mbuo nyei hnyouv qaqv yiem naaiv aqv. Mbuo sou jiez sin, yie oix mbuo caux jienv yie ndo wuov mangc nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou liuz mbuo oix juangc jienv ndo wuov setv. Ndaangc wuov dauh auv-guaav haih duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, ninh oix zuqc muangx haiz, ninh sienx, ninh zoux ei. Hnangv naaic tov bun mbuo ih ndorm duqv haiz Ging-Sou nyei waac liuz wuov bun mbuo siepv-siepv nyei muangx, bun mbuo nyei hnyouv mv dungx ngaengc, m'nqorngv mv dungx ngaengc, sienx liuz wuov bun mbuo nyei buoz-zaux mv dungx ba'laqc nangv haic, bun mbuo nyei buoz-zaux zoux ei. Da'faanh mbuo nyei m'normh haiz, mbuo nyei m'nqorngv-famv zipv duqv daaih mbuo nyei hnyouv sienx, liuz wuov mbuo nyei sin zaangc mingh zoux ei, mbuo duqv hnangv dauh auv-guaav nor, mbuo nyei ongx kungx mingh, mv baac Tin-Hungh jaa dinh bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv. Mbuo nyei youh nzengc aqv, mv maaih daaih diemv dang ziec. Tin-Hungh haih bun mbuo nyei qiemx zuqc nyei youh njiec daaih gaux mbuo longc. Setv mueiz nyei laengz nyei ngaengc waac yie oix caux mbuo juangc jienv doqc se benx I^saa^yaa nyei sou 54 zaang da'10 yiemc. Bun yiemc Ging-Sou fingv mbuo, bun mbuo juangc jienv doqc liuz bun deix Ging-Sou fingv mbuo. Ging-Sou nyei waac nziex faix deix bun meih mbuo mangc mv nangc nqaengc mv bei. Wuov, gorngv haih mangc duqv se juangc jienv doqc, gorngv mangc mv duqv se muangx ganh dauh doqc oc. Naaiv mbuo juangc jienv doqc I^saa^yaa 54 zaang da'10 yiemc, yietc, i, buo. Maiv gunv domh mbong zuqc zorqv nqoi, fiuv-mbong zuqc ndanc dongz, yie oix yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv meih, maiv bungx ndortv. Yie laengz baengh orn nyei ngaengc waac yietc liuz maiv leih nqoi meih. Naaiv se Ziouv, dongh korv-lienh meih wuov dauh gorngv nyei waac. Aamen fai? Aamen. Maiv gunv domh mbong ndanc dongz, benx domh sic benx cuotv, maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei seix benx cuotv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix bouh jienv mbuo, oix goux jienv mbuo, oix beu jienv mbuo, dongh yiem ninh nyei ba'zangh orn wuov deix. Mv baac se gorngv mbuo mv yiem ninh nyei ba'zangh orn, ninh mv haih puangv mv taux mbuo, ninh mv haih goux mv taux mbuo, weic zuqc mbuo mv nyunc bun ninh. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, tov meih bun yie nyei ongx nyei hmeiv maiv haih nzengc, bun yie nyei dangh jaax nyei youh yietc liuz maiv haih nqaai. Mbuo juangc jienv daux gaux. Haa^le^lu^yaa. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Ziouv Tin-Hungh aac, dor-ziec meih. Ceng Ziouv, dor-ziec Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buatc taux m'dauh auv-guaav nyei maengc, buatc ninh buangh zuqc dangh donx aqv, za'gengh daic maengc aqv. Nqa'haav laai wuov nyau mbuonv aqv, nyanc liuz, ndo wuov caux jienv ninh nyei dorn ndortv maengc aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh, Ziouv Tin-Hungh buatc ninh, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv ninh, Ziouv Tin-Hungh njoux ninh, weic zuqc ninh muangx waac, haiz liuz ninh yaac sienx, sienx liuz ninh ei jienv zoux. Tov Ziouv njaaux yie mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo, bun yie mbuo benx m'normh laic nyei mienh, muangx haiz Ziouv nyei waac siepv nyei mienh, muangx haiz liuz bun yie mbuo nyei hnyouv yaac mv dungx ngaengc, bun yie mbuo yaac za'gengh sienx, sienx ei Ziouv njaaux nyei, sienx ei Ziouv paaiv nyei, sienx ei Ziouv mbuox yie mbuo zoux nyei, longc yie mbuo nyei buoz, yie mbuo nyei zaux aengx cuotv mingh zoux dongh yie mbuo hiuv nyei horpc zuqc zoux nyei buonc oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex guangc yie mbuo nyei zuiz. Maaih ziex nzunc yie mbuo bungx ndortv yie mbuo nyei sienx fim. Maaih ziex nzunc yie mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc yie mbuo mv duqv zoux ei. Yie mbuo ziqc zuiz meih camv haic. Yie mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc kouv. Ziouv aac, ih ndorm souv jienv yiem naaiv nyei mienh, yiem ndo wuov muangx, yiem Facebook fai yiem YouTube nyei mienh, haaix dauh buangh zuqc dangh donx nyei qangx, hnyouv nzauh, haiz maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh hnamv, weic zuqc ongx kungx nzengc, ndo wuov tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, bun Ziouv nyei naamh nyouz mv gunv yiem haaix norm dorngx, hnoi-hnoi muonz-muonz hiuv duqv Tin-Hungh se benx Ziouv gunv lungh ndiev. Tin-Hungh yaac benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, goux gunv yie mbuo nyei maengc oc. Dor-ziec haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.